gaé, basang seduk, sing kan asa basang seduk. Basangnya seduk kok, memunyi ya kréak, kréak gitu. Arah iloh né ngaba basang seduk kan, nu kan kéto uli pidan. Boleh nak timpal magaé né, dah seduk kan basang. Sing kéto di mana? Saja, Gedé. Tan manyada seduk, masih cara sesonggan, makalung sapi, makeroncongan, majeng nak malu Kutu Jegég. Arah, Kutu Jegég, Prajani. Ngelayun né, apa beli, Gedé beli Nyoman, yén yang seduk sing ngidang magaé. Tuh, kéto belinya, jadi bagus. Kéto kan judul. Aduh, tawang sibuk né, pun kan. Iya, yang beb lah né, pun kadang menyem. Halo. Swastiastu, dija Beli? Oh, iluh di kantor, Beli. Abang maem nak, Beli, nah, basang iluh seduk aja né. Ondén, abang nak, Beli, nah. Kalantos yang di kantor né ajak timpal-timpal. Nah. Iya, titi, Beli. Swastiastu. Swastiastu. Tegap malu, Beli. Aduh, aku sing kena satu. Sing kena macet né. Eh, timpal lan bagus né, ah. Beralih profesi jadi gaya kan tukang ojek. Eh, ada tukang ojek ada. Harus enggak, apapun demi nyai. Nyai, emang nyai pelet. Nih, uling duni kone sing ngajeng-ngajeng. Duh, dasar nasi ya, nak sukses mau tutup makanya. Duh, tawang jajo nah, jajo, nah, jajo. Yang penting misi basang. Yang penting misi. Nah. Beli Nyoman bagus, Beli Gedé, uling duni sing ngajeng. Nah, apa sing ngajeng, Bu? Ya, dulu betul deh, Bang. Niki ari tiang sudah mimpil katalogus lontar ari. Niki akéh saja niki wénten katalogus lontar. Niki pimpil tiang sedang Gedé Bagus Liing niki. Oh, katalogus coba cingak di mana? Piting Kristen coba. Ah, niki. Iya. Tebal saja. Nggih, ari. Niki katalogus lontar-lontar Tabanan di mana? Nggih. Nah, jadi niki lontar napi niki? Salah satunya adalah lontar pengayakan atau lontar kunjung. Méh, to lontar anu misi tegap nika, Beli Man? Nggih, jadi. Aduh. Nika pun lontar pengiwa bagian daripada pengayakan dan ya. Méh, duh. Eh, ngomong-ngomong, kantor ini nak orangnya tenget. Hah? Nyurang kéto? Ada buktiné, Beli? Waduh, bahkan orang kéto tiang busan, Bu. Yén ada dingeh ada berita kéto, ha? Wih, saja, saja to, Beli Man. Lukas né tiang man moto nasi dagangan di malu né orang. Nak tenget sajan sini né, Beli Man. Duh, bukan orang kéto tiang busan, Bu. Nah, to suba, tawang lah masih. Tuh di depan di warung kan. Nak sai nak moto. Kantornya orang tenget. Saya ada nepuk penampakan tuh. Méh, lu nak nakut-nakutin, Beli. Yang mani mulihnya. Iya, ada yang nguluk-nguluk. Saya nak ngorta di depan tuh sambil ngopi, sampai timpal yang belum gelas ngopi di situ. Saya dengan ngorta tenget-tenget, orahan nepuk nak gedé bantal. Serem loh. Méh, seken gedé. Eh, seken, Beli Man. Yang lain masih ninggal orang ada ambius di mana. Padahal sing ada nak nelpon, Beli Man. Di tekanan. Dos itu, Beli Man. Ih, serem. Méh, menék belum kalau yang beli. Ada, Beli Man. Men ada andus, aja nak gedé padem. Kéngkén to ada anu, Beli Man, ada penampakan kéto, Beli Man. Eh, artiné ada anu to? Oh, kéné to, Gedé, jari. Indik pangléakan, léak ajak pangiwa manut ring lontar, bisa jadi itu penjelmaan atau pangrestian atau muncul daripada penekun-penekun. Nah, jani mumpung tiang mangkin ngitung katalog manut ring lontar, uningayang titiang indik pangléakan dan pangléakan termasuk pangiwa. Sané pertama deh, definisi malu, itu masih ada, itu definisi léak mawit saking li dan ak, li, linggih, ak, aksara. Berarti penekun ané nglinggihan aksara, sané ngamargiang pasuk wetuning aksara. Nah, ané madan pangléakan, léakan itu lenga aksara, artinya tiang nika sudah keluar dari rel pasuk wetu utawi nglinggihan aksara. Berarti dia termasuk pangiwa. Énten. Nah, jani manut lontar deh, latihan di lontar, karena lontar nika sampun sami mangkin prasida kamedal-kamedalan, énten. Nah, raris tetujonipun nika, léak nika mangdané sanggama, yaitu penyatuan antara Buana Agung, yaitu makrokosmos, dengan Buana Alit, yaitu mikrokosmos. Mangdané ngamolihang klimaks sensasional. Nah, nika. Raris wénten sané matetujon pacang mencanain utawi memberikan bencana. Sakadi anu nika, Dé, andus. Andus. Sakadi nak beli badang. Kan bisa jadi nika, Dé. Nah, raga niki magaé di kantor. Oh, apa bin raga jani ajak moning kan? Bisa, nah, anu to, ngaran pangiwa. Ia mencoba untuk mencelakai kita. Nah, nika. Raris, lanjutkan tiang mangkin, dasar mangkin, dasar pangléakan dan pangléakan nika, nika sami aksara, ada yang belajar aksara, ada yang tidak belajar aksara. Yang pertama nika yang pelajari adalah kandopat. Kandopat buta, rauh ring kandopat déwa. Rauh ring kandopat rare, rauh ring kandopat sari. Nah, nika. Raris wénten malih yang perlu dipelajari, yaitu guruning esti. Dasar pangléakan, dasar pangiwa, aji wegig, campur tala, kemudian kudang sategal, raris cempaka gadang, raris candi api, raris candra agni, muah aji wegig, tutur aji maya sandi, rauh ring sesirep. Yén mangkin niki nak gedé badeng, mangda raga leluasa niki kal ngoro béda niki, margiang pun sesirep, jani maraga ngeh nemu kénten. Kénten, Dé. Nah, mangkin suang-suang punika ngelah ya teknik pangaréhan kénten. Pangaréhan wénten ya kabaos léak gegendu, kénten. Gendu. Gegendu. Wénten kabaos, kénten dongé. Wénten kabaos léak pamamoran. Raris wénten kabaos léak sari utawi léak déwa. Ampurayang titiang niki, senior-senior titiang, suhun-suhun titiang, mudah niki gedé, duaning niki tiang sareng semeton, kénten nggih, kénten nggih, kénten nggih. Nah, nika. Nya léak gegendu, nika pangaréhan dikontaminasi oleh faktor intrinsik, inggih punika triguna dan tadripu, termasuk sapta timira. Inggih punika tamasika yadnya, tamasikanya niki akéh. Makanya raga nika penjelmaannya menjadi anduk, barangkali menjadi binatang karena banyak dipengaruhi oleh sifat-sifat tamasika itu. Nah, kemudian léak pamamoran, nah, nika cara ngréhannya nika ring teba, kemudian ring pempatan, rauh ring pertigaan, termasuk ring sawah. Makanya wénten nika sakadi baos tiang wau wénten jaka tunggul. Nika jaka tunggul, jaka niki ané anggon anu nika napi? Berengga ning perkara nika, jaka tunggul. Kemudian sudah sategal. Nah, nika. Nah, raris ané pinih mabuat niki wénten kabaos léak déwa utawi léak sari. Léak déwa. Léak déwa, léak sari. Niki becik niki wénten. Nah, nika genah pangaréhannyané ring sétra utawi ring tunon. Nah, Nunas panugrahan dumun ring Ida Prajapati, utawi Prajapati, kemudian ring Dunon, yang terakhir ring Rong Tiga utawi ring Pamulan. Nah, mangkin baris niki, tiang nak kidik manten niki. Nggih, raris niki, wénten tiang kupas niki taler niki ring lontar Aji Pangiwa. Nah, ring lontar Aji Pangiwa punika, wénten nika napi wastane nangrehan nika ring halaman umah. Rauh ring pasirepan, paturuan. Rauh ring parahyangan ngéten. Apin niki matiosan, yéning ring parahyangan nika apine geni ratna. Nah, apinya warna emas niki kénten. Nah, kemudian sané ngrehan niki ring pasirepan nika sawatara apinya kénten. Yén ané ring natah nika geni melayang kénten. Iya, melayang. Melayang. Nah, niki kembali dengan andus dan Nak Gedé Badeng nika mungkin bisa jadi deh, bisa jadi, tapi malih raga jak patpat ke niki di kantor kénten. Aduh. Nah, ampura yén semeton sareng sami, nah, kadung maosang kénten wau boya titiang niki nak sikin segara, titiang tetep nunas ajah-ajah siswa niki sebab tiang sikin. Punapi saniki? Aduh. Dengan kedah sana. Jam, jam main di sana. Aduh, sak payu kena beli. Semua pun nonton kene-kene. Sak, sak, sak. Tenang lo, tenang. Aduh, sing apa to? Nyanan kan beli jangan teh mulih. Sajak nyen beli. Ajo, macam di kamar kok. Ah, gaya gen gong, pemane gong ada kembang man melali. Modus, ah, modus gong ada. Saja deh. Nah, uli pikiran sebenarnya, yén suba iraga pikiran jelék, ni pikiran ané tenget-tenget, pasti suba tenget-tenget kalau boleh. Ni suba raga pikiran kalau positif, sehingga ada apa deh, gitu deh. Yang pikiran positif. Kalau di pikiran sebenarnya kalau raga to anu tepuh, gitu deh. Saja, saja, saja beli. Suwun jeng ngorta kéto kan beli jak klune ru tolih ké, tolih jame, jame ké jani suba nyanjang. Lan mulih ni, tampet-tampetang ni malu buku-bukune, laporan apa jené tugasé, mani bé lanturan. Hah, apa beli? Cén, cén, cén. Tiduran di cara halus kok ya. Cén, cén, cén. Cén, aja, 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 masih. Ah, bosan aja. Wéh, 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 wéh. Aduh. Ni minab suba maciri kenyel ni, lian-lian suba pesun adéné deh. Ikan deh. Saja, saja beli, Mas. Saja tuh beli. Ben mandi kan aturan. Ajak aku lihatnya. Mulainya. Iya, mulai, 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 mulai. Lain nih. Ayo, udah mulai. Ayo beli, kesing, kesing dulu, Bay. Udah singgahnya. Yuk, yuk, jadi maju. Ji, numbas saté. Oh, nggih. Nggih, aji kuda nggih saténé? 15 manten, Ji, nggih. Nggih. Nggih, dagang saté. Beli lu nya, saténya. Apa mulih nya nih? Jalan, jalan. Nah, ini dagang saté. Wah, ni lah tersangka ni medagang saté dini andus nekat ke tengah, nekat di kantor di tengah. Tuh, kadang jepa. Apa cepat-cepat? Aji sing ditu beli sama dagang di depan. Oh. Kalau main di dia, dini medagang saté andus. Takut berdua di tengah. Nak bak munyi, pedalam, napi, napi, niki, napi. Bapan tiang boleh ujar boleh ha. Oke, sir. Andus sekat ke tengah, jejak makejang. Cek meli kupan ya kalian ada penampakan. Ya, ya. Saja, terus saja. Ini tersangka bener, oh, andus, andus. Pas masa anu katalog. Kan kari niki saté ya. Nih, dong andus né san tepuk beli. Men ani badeng kelapat-kelapat tuh nyén. Iya nih, Bi. Ijo anak lu hari tuni tuh. Tapi anak lu hari tuni tuni tuh. Wadah saja. Aduh, anak lu belajar di bisa. Ini susah lu di kantor. Aduh. Eh, sajan, sajan beli. Bi yang nepukin kan yang ngerto di Bi. Di Bi itu nepukin ini penampakan ke badeng gedé, oh. Penampakan gedé badeng. Dijo, dijo, dijo. Itu, Bang. Oke, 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 oke. Napi, napi. Wah. Wah. Pas kebelet yang enggal-enggal yang jalan tuh. Sing andus, sing dagangné patuh. Andusné saté ya. Ané macelapatan. Niki. Iya. Bakat. kantor orang. Aman, aman, aman. Nah, mangkin tiang numbas saté, Cik, nggih. Tawang atas dulu, Pak. Aduh, yén magelo nu yang nyilih WC. Nggih, nggih. Eh, kija? Nyilih WC apa mi beli mi takut dah. Bin modus nih, saya kan. Loh, ngapain? Lo saja nih, Cak. Énggalin, Bu. Surup ai mangkin né. Nah, boleh, boleh. Sing sabar, Beli. Jejeh, no, jejeh, Bu Sanyo.